Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngek. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Busy-busy kamot ita, Adela anak ko. Wen taado pa'y tinaskan ang maisagana para iti salon ko, nanang. Kaano amang lukat kayo aya? Inton umay asabado, nanang. Ay nawaw, dandanimot gaya man. Wen, iso ang masapul ang makompleto ti gamit ijay tapno nakasaganan. Kan kasaritak to ni kasinsin Emma, tano kayat na, iso kuma ti alaak ang manicurista. Diyak ngamin kabalan nga ramidan amin. Nang runa no gigidan ti customer Masapol nga dalat ta assistant mo anak. Wen nga ron, nanang. Uray may salaang kumano iso. Kasaritam adagos ni Emma no kayat na. Tapno ang mom no agbiro ka iti sabali uno saanen. Wen, nanang. Awagak to inton madamdama. At dapay ngamin trabaho nga agururay kanyak ije salon. Ala, agrubata ko, nanang. Da kayo pa'y lang ti makaam mo dito'y balay. Kumusta ngay bakit? Ada ka di mo't lang tinagpasalon? Day tangarod ti parikot ko, lakay. Apay mo'y, Ay, manmanula ang ti customer mi itay. kunak man no nagpost ka iti Facebook. Inaramid ko mat dayta. At dapay Facebook page ti salon ko. Iso na lang, tabasit mo ti followers na. Naitangag paiso ti parikot. Nubasit ti followers. Man-mano ti makakita. Ay, huwag nga rod alakay. Ang di ka mapukawan ni tinamnama, bakit gagangay na siguro, ta kaluklukat mo lang ti salon mo. Awan pa iti to asukim. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kunak man no aginanaka ita, bonita anak ka. Kumaa, ngem adamot nag-message kanyak tatang. Ay nawaw, asinaw. Rakit mananday ta. Taga kabangibang a barangay. Agpatulong kanu kanyak tado ti followers ko. Anya atulong tidaw-dawatin na ka. Ipapromote na kanu ti restaurant na tatang. Mapanak tay supay mo dayjay. Mano ti singir mo ngay. 10,000 tatang. Ay nawaw, dakkel mo't gayam. Una, ta medyo dakkel mo ti restaurant na. At dapay grocery store na tatang. Apay lang nga raw nga agipromote ka no dakkel mo't gayam ay. Kasapulan latamot tatang. Uray dakkel ti negosyo, kasapulan latta ti makuna promotion. Tapno manayunan pa ti customer. Sa bagay, mayat mo't ket dinayta. Isupay mo't a sideline mo. Si kamat gayam dayta, bonita. Naimbagabigat mo Adela. Sa dino ay ti papanam. Intugot mo matman ang tadakkal a kameram. Siguro, rakit man ang dayta niya. Husto ka. At dati agpapapromote iti restaurant na dita kabangibang a barangay. Mayat tarakit mo Una, narigat. Nga maanusan. Ta isupay may gatang iti masapsapol. Talaga asikat ka na, bonita. Ay nawaw, saan mo't? Sakto laeng Mala, agpatuloy ka antap no di ka mataktak. Mga no agururay ang ti klientem. Wan nga rod. Naladawak piman. Alas 8 tinagsaritaan mi kat alas 9. Ne, anya taboy-buyaam, nanang? Tiblag ni Bonita, kalugaran tayo anak. Dayta ka di, ibagbaga na a restaurant nga ipromote na? Wan, restaurant mo, di ta kabangibang a barangay. Nan, kita akman, nanang? Nadayta na kita am ti video na.
Nagmayat si ka. Nanya ti makunam. High quality ti video. San ka de? Aywan, nagadupay ti nag-comment, nag-react, kan adumat laang tinangi-share nanang. Anya nga tano, ipapromote ko mat ti salon ko kinkwana. Iso paya gastos. Gastos at talaga, ngam para mat iti pagsayatan ti salon nanang. Sika, no anya ti makunam. No adda ti kwarta a pagbayad mo, di mayat manen. Saan mo't ngamin amabalin a libre laang? Ay uwan ananang, kasaritak to ni Bonita, may papan iti day taabanag. Naimbag daw mo, Bonita. Kastamat kang kadila. Agtugaw ka ah. Agyaman aklaunay. Kaano aya anawaya ka? Si Kaman. Iranata ko matag video adu ti customer mo. Manungay ti singir mo, Bonita. Oray 5,000 laang. Awan tawar na? Amumet nga small business laang. Sa may isa, kaluklukat mi laang. 2,500. Mabalin mo't siguro daytan. Ay nawaw, agyaman aklauna ita, nasyan ka kanyak, Bonita. Kaano nga rod nga ag video ta. Tapno may schedule ko matan. Inton Lunes. Adda 5 ang nagpa-appointment para inton Lunes. Umay kanto ta, ag manicure kanto matlangan. Kawan mabalin lat tamat. Umayak pa'y ag video, sakbay nga agbiyahe kami. Iso na laang ta, ti manicure laang, ti kabailak nga ilibrekin ka. Okay laang, basta bayadam laki diti 2,500. Tapno addam gunggunak I-edit ko pa'y ngamin ti video, kun ag voice over akpay. Okay nga rod. Agdiritso kantulangan iti salon ko inton Lunes ti agsapang. Orayan ka nga orayan, Bonita. Kumusta ti saritaan nyo kan Bonita? Bakit? Okay lang, matlakay. Imanugot amang ipromote iti negosyo. Wan, Manungay ti singir na ka. 2,500 laang. 5,000 kumang tinawarak. Panagkunam lakay. Husto laang ka day ti 2,500 asingir na? Saan asubra? Ay nawaw, mayatan na ita bakit? Nalakan na ita 2,500. Narigat mo't piman ti ag video. Ag edit, kan ag voice over. Agyaman aklaw na itain may ka, Bonita. Unmut no anya ti saritaan, iso taramidag. Gayam, buyaan man dagito a video no mabalinan. Nakitak tin video itay kat mayat-mat. Sigurado ka kadi? Ay nawaw, wan, nakitak nga rod. Dadya nga rodon ti edit ko. Karga aktulangan iti voice over ti daduma. Wan gayam. Mabalin ka day nga i-promote mo matlangan ti Facebook page ti salon ko. Inayon mo iti video nga ramidam. Una, anya ti Facebook page ti salon mo, tayso ti karga ka kontak. Atoy. Okay. Itagkantulangan tapno nalaklaka. Intun bigat pa'y ama i-post ko ti video, Agi ditakpay ngamin. Okay. Wan gayam. Ano sampay nga orayan ti bayad mo Ha? Ay, awan pa'y ngamin ti cash onhan ko ita. Ikanak lang iti makalawas apawayway, tapno makumpletok ti ibayad ko ken ka, Bonita. Ay nawaw, mayat ti isem mo ang nagawid, anak ko. Uwan ata na nayunan ti kliyente may nanang. Ado pa'y ti nag-message iti Facebook page may. Ay, mayat ano kasta? Effective mo gayam piman ti promotion nga inaramid ni Bonita. Medyo, nanang. Apay ngay amidyaw. Santay mo't asigurado no dagi a customer kat nagapo iti followers iti day a Bonita? Sigurado daytan Nakitak ngamen nga ado ti react, comment iti video ti salon mo nga impos ni Bonita. Santay latta sigurado, nanang. Ay nawaw, itatado ti customer mo, kastamot tan ti bagbagam. Naibos man ang ti maintenance ko, Bonita. Nakitak tatang, naibusan ti agas ngayon dulin nyo ti garapon. Masapol man na nagumatang. Ay, gayam. Intad ka din ni Adela ti bayan na kin ka. Saan pa'y nga rod tatang? Do alawas na nagururayak ng awan mat. Ay nawaw, apay nga ta.
Naipost ko ti video, kun naitag ko ti Facebook page na. Ngam nalipatan nan samot ti responsibilidad na. Mapankaytayan da kasarita mi ti personal. Kasla mabainak mo tatang. Ay nawaw. Anya ko marti pagbainam kat nagrigatam mo't da dya kwarta. May mayat mo't laeng no iti personal kayong agsarita. Iti kasta, agkinaawatan kayo adwa. Kasano, ni ibaga na nga awan ti customer da. Iso nga awan pa'y maitid na. Kasalungawan, katadamot makitkitak akustumar no kasta alumabasak iti salon na. Kumusta kan, Adela? Ha? Anya ti aramidam dito'y balay, si ka, bonita. Umay ko alaan ti bayad mo, mare. Nalpasan, naipos ko mo ti video. Tapno may promote ti salon mo. Idi pa'y napalabas alawas ngur urayok ti itid mo agunggunak. Ha? Ay, kwa, ano sampay lang ti aguraywan? Ay nawaw, do alawas na nagururayak. Awan pa'y nga rod cash on hand ko. Awan ti cash on hand mo? Wano di mula ang kayat tagbayad? Makapaasar mo't ti kastang ugali? No adda ko makash ko, di intad ko kumanken ka. Ang awan maaramidak, tatalagang awan mat. Ay nawaw, ipatangken mo pa'y laeng mat. Unay kan, Adela, kunakman no nakabayad kan kin ni Bonita. Katuan mat, nanang. Ay nawaw, agulbud ka pa'y laeng. Nangagkuti saritaan yu itay. Ay, ni nanang talaga. Apay mo't adi mo ito ti bayad mo, kat nalpas mo't piman, timparamid mo kenkwana. Kasla sobramat ngamin tay 2,500 asing singiran na nanang. Nagdakkel unay. Ay nawaw, nagwan ka kenkwana ide, ita kastan ti bagam. Wanata, kasla lugi ak nga rod, nanang. Kasano kumaamalugi ka? Kanusan agapukin ni Bonita, nga do ti followers na, ang mga numasiro ti salon mo. Ay, basta. Ay nawaw, di mo man ipatangken. Bayadam, no niya ti rumbang a bayadam. Tadi mo ammo, no niya ti kabailan nga ramiden itadajay a Bonita. Naalam ka di mo't laang ti kwarta manakaw. Saan nga ro tatang? Ay nawaw, apay ngay. Agpatangken mo't ngamin dajay nga Adela? Saan mo mabalin ti kasta Wan nga ro tatang. Sayang ti oras kan banog ko ti dajay a tao. Isumot ti masidag kanyak. Tinawaran na pa'y ti talent fig. Ngam kastakit din taramiden na. Anyang araw ti plano manakaw. Agposak man iti page ko. Siyak pa'y laang ki di ti parigatan nang agsingir iti kwarta nagbanugak. Ay nawaw, saan na mabalin ti kasta kanyak tatang? Apay akasta ti langam si ka Adela. Ay, mabakit din ti ratings ti salon ko, nanang. Nagadupay ti bad reviews na. Karmam daytan. Ay, nawaw. Sobra kayo mat ngagsasao, nanang. Kati sumat. Apay nga minadiwintod ti bayad ni Bonita. Dakkel nga rod unay ti 2,500. No dakkel ti 2,500 keng ka. Ano sam, no kasta ti mapaspasamak iti salon mo. Sigurado ak ang nagpost ni Bonita. Ay, saan ang mabalin ti kastangar aramidan na? Saan ang mabalin adadaulan na kadag iti customer ko, nanang? Sana siya ti pangibagami ti kasta. Idirit sumlangan ki ni Bonita. Tapno ang muna mo ti mapaspasamak. Nakita mo ka di ti post ni Bonita, Adela? Wen, nakita kon. Agsagana day dya babae. Ay, di ka man nakarit dita. Bayadam kit di ti rumbang bayadam kin ko na. Dakkel launay ti 2,500 asing singiran na. Ay nawaw, anyat pa nagkulamaya. Nalakat ti ag video kan mangedit iti video tapno lang may promote na ti salon mo. Ay, basta. Makita day dya babae. Siyak pa'y lang ti dadaulan na. Ay, nawaw. No, sino pa tinakabasol, isu pa tinakarit. Ay napo aya, no di mo kaya ta mabangkrap dahi ta salon. Aramidem no niya ti may parbeng, Adela. Indilit mo kayam ti video promotion niya, Adela. Bonita anak ka. Un tatang,
At damot laang post ko may papan kadagiti tattao analaing nga agpa-promote ngam agpatangkenan no kasta pa nagbabayadanan. Ang mga nuin na ganamay. Saan mo tatang? General mo ti post ko? Adakan kwa na ano mapasagidan? Apay nga raw na basit lang ti customer na itay limabasak. Dayta ti kunada aganti ng isang api tatang. Saan ko nga innaganan ngam sigurado anarik namot dagiti followers ko. Kasanaw no inimandada ka. Ay natatang, awan ti innaganak iti post ko. Indilit ko mitla ang ti video ti salon na iti Facebook ko. Isu siguro tinadlaw dagiti followers ko. Agpatangken tumet. Di na mo tagbayad. Isupay tinatangsit ngagsasao. Sika manen? Ay, kuha. Sa anak nga imay tapno makiapakin ka, bonita. No imay ka, tapno agpa-promote manen, jakon kayat Adela. Ay, inmayak, taitad ko ti 2,500 ang nagsaritaan ta. Saanan? Saan ko nakasapulan day ta kwarta? Sa maysa, indilit kun ti video ti salon mo. Ha? Ay, masyan ka kumamot akanyak. Maapapiktaran ng tinegosyo, iti kastoy ang mapaspasamak. Pinanunot mo kumaday ta idi Alamat din masyan ka kumamot kanyak, bonita. Kano nagrigat ka akasarsarita idi. Nagpatangken ka launay. Ita, umay kagpakpakasi akasta. Ay nawaw. Saanan ang maulit ti kasdaan na pasamak? Alan awatem ko man ti bayad ko. Kun ipus mo matlaang ti video nga inpus mo idi. Isupay ko maamanayunan ti customer me. Kas na ko nakitayan, saan kun akasapulan day ta akwarta. Si kamot ti makaamo amang i-promote iti salon mo. Tano siyak, talaga adya kon kayat. Jak kayat, asyak ti maparigat nga agsingir iti kwarta ang nagbanugakmet. Mabalin mo ti pumanaw. Naibaga akong ti kayat kung ibagakan ka. Ay, kasanon nga iti salon ko, mare. Parikot mo mutun Agpatangken kay dagsingsingirak. Ita, siyak met agpatangken. Agpinnatangken ta, tapno ammum no nya tirik nana. Ay nawaw! Di mo parigatan ti padam a tao nga agsingir iti kwarta a nagrigatan da. Di ka agpatangken, ited mo ti parakadakwada sakbay a madadaal ti panagtalaktaken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sikapay lang ti makamo kadagiti ubeng Mateo lakay. No addaramidam ita, pangaasem tay pospon mo pay laang. Ay nawaw, sa dino ti papanamaya. Sa dino kumapay ti daddo mapapanak ngay. Mapanak gumatang iti gamit day dya pagadalan Panag-iiskwela manen intun Lunes. Ay walang paiso. Kastayak ti urnong tay dya bangko, tay suti igatang ko. Kita ama, tadi mo irwar amin, bakit? Kan pilyem lagi ti gamit asaan unay anangina. Tay lang kabaalan tayo abayatan. Na, dagiti nalalaka agamit, ipausar mo ka dagiti anak mo. Ti kayat ko asawen, tay sakto laeng ti presyo na.
No may papan iti day tabanag, siya kung ti makaamula kay. Amumot, nadiskarte ak nga asawa. Sika magayam ti lumabas, Jubiline. Sa dinaw ti papanam. Ay, agpabagyo ak na nasitang. Mapanak man gumatang iti gamit dagiti ubing. Ay, wan. Panag-iiskwila man ang gayam into lunes. Wan nga rod na. Naimbag ko naman, tada kwartami kanila kay ko ijabang ko. Isuan na sa paak, tama nga nupila man ang ti agwidro, nana. Ay, nawaw, big-bigatan nga agpalastog manan. Anya ti kunam, nana? Ay kwa, aawan magkit day. Ala, agpatuloy ka kidain tapno sika ti umuna iti pila ijabangkaw. Lumabasak man, Mari Brenda. Na, mayat takawus mo amare. Sa dino ti papanam. Agpabagyo ak, Mare. Mapanak man gumatang iti gamit dagiti anak ko. Ay, wala. Ay, sika ngay, Mare. Nakagatang ka ka din. Saan pa'y mare? Awan pa'y ngamin ti maigatang. Ay, no siya. Ag-withdraw ak ijabang ko, Mare. Aya? Ay, ala, umuna ka latang nga rodon amaray. Tano siya, urayok pa'y ti dollar nga ipawit nila kay ikaw. Awan ti savings yu aya, Mare. Madamo ki day, di mi kayat akis sayan mare. Dakal mo ti sweldo ti asawak ijay abroad. Iso ti urayak. Sige, Mare. Umuna ak nga rodon. Tama nga no atiddag man ang tipila ijabang ko. Kunak man no adayng pawit nila kay mo nga igatang mo iti gamit dagiti ubeng, Brenda, anak kaw. Adamot tatang. Ay nawaw, adamot gaya man. Nga mapay nga imbagam iti kumarem nga adda urayam apaw ay. When tano ibagak nga addan ti naipawit nila kay ko, ay amangan no ibaga na nga agkuyog kami nga agpabagyaw tatang. Di mo pa'y kayat ti kasta, adda kadwam. Saan tatang? Ay nawaw, kunak man no kumare iti pangibilbilangan nyo iti tunggal may sa. Wen, nagkumari kami. Hanggang jak kayat no ni Mari Jubilin ti kadwak tatang. Kitaan nyo kat nagpalastog man na nadago si tay. Bangko kung kuna nakiidin. Kumpleto ka di matlang ti ginatang mo, bakit? Wan, kumpleto day talakay. Ay nawaw, dahito iti bag, aginatang mo. Ay, mayat day talakay. Adda pilid na. Manunga dito. Ay, nalakalaang day talakay. Manunga road. Kitaam tatag price na. Adamat di taminan. 300? Wan, ginatang ko iti may nga ukay-ukay store. Magustuak launay ti disenyo na. Iso ginatang kun Anya? No mailabaday ta, aglanglangan ton abarula kay. Di kasla ginatang kun to ni SM no kwa. Tatang, agpabagyo ak ita. Adda ka di ipawit yaw? Mga no ado tigatangam iti bagyaw, anak kaw. Dahito na ilista laang mo't akit de. May talaang. Gamit laang nagitubeng, ti gagaraam iti bagyaw. Wintang, gamit da kun balon da. Igatangan nakman nga raw iti tabakaw. Naa, tabako pa'y laang ma, iti pagatang yaw. Anya kumangay. Prutas kan gatas kumamot tun atatang. Ala, sikat ti makaamaw, anak kaw. No makariing to dagiti ubeng, ibagayo anapanak gimatang iti gamit da tatang. Amangan no agsangit da no makariing da kat awanak dito'y balay. Wain, siya kaun ti makaamaw kadag iti apawk. Adamot ti TV. Pagbuya kida at no di nakasapulag. Day, agpabagyo kan siya, Brenda. Wen nana. Apay adi kay nagidan ken kumarim Jubiline. Nagpabagyo ma iti di napalabas ngal daw. Ay, kuang amin nana. Busy iso saan kami ang nagidan? Ayun kayam. Nakita yu ka de, no anya ti ginatgatang na, nana.
Apay ko ma. Ay, aw mo kay di Kaya't ko lang maamuan, nana. Tinakitak lang ke bag nga dapilit na. Anya pa'y, nana? Ay, ko nakita kinaduma na naisupo mo nga main. Sigurado nga ipalastog na dayjay inton Lunes. Day, napauli magkamot. Ay, adalaang ti nalagip ko, nana. Sige, agpatuloy ako na. Amangan no agrubwatan ti biyahe. Narigat ti mapanawan, nana. Agasam man lang ito ginatgatang mo, anak ka. Apay ka di, tatang? Nanginan samot na ito. Ay, nawaw! Kamali kayo di, tatang. Saan anangina dagita? Ngam di yo ibagbaga ka dagiti kaaruba, no mano ti presyo dagita. Anyang ay na ito. Day tati kun kunada at tumbler, tatang. Pagkargaan iti danom. Ay sagmamanungay ti kastaw. 50 pesos lang, day tatang. Kitain nyo, oo, day tati resibo. Adamot di tati presyo dagiti ginatgatang kom, Kunak ano ay SM mat tinapanam. Ay, saan tatang? Di ta igid daan. Pinilik latamot, pasok iti budget ko. Asino ti mangitulod ka rin iti ubing iti pagadalan, Jobilin bakag. Ay, siya kun lakay. Agawa ang nga rod tama nga no maladaw da. First day of school, maladaw dakit din. Mabiit lang man ta medyo ag lipstick hakpay man. Ay nawaw, para mangitulod lang ti aramidam bakag. Uray mangitulod laeng, may mayat latamat ano presentable lakay. Ang mga no ag make-up man ni Mari Brenda mapan mangitulod ka dagiti anak na. Anya? Irwar mo man kit day ta high heels ko dita, taag high heels akman. Ay hunay kan bakag. Saan mo ta graduation ti papanam? Nagado nga ibagbagam dita lakay. Aramidem kit diti ipapaaramid ko. Tapno day talangan mangisuot ti aramidak inton madamdama. Ada ti high heels ko iti silid ta. Good morning, Nana Sitang! Nagsapa kayo, Mat Brenda. When ata nakababain ti maladaw, nana. First day of school ita. Madimot ano maladaw dagiti ubeng. Sapay mayat tapos turam. Kasta talaga, nana. Ala, agpatuloy kaya tapno di kay maladaw. Agistoryata inton madamdama. Ay, uwing gayam. Ada ka dila ko matisyo dita, nana. Ay, ada Manaw tigatangam. Ikanak man pa iti maysa, nana. Idagas kunto ti bayad inton madamdama. Nay, sika mo gayam day ta, Mari Jubilin. Ne, ada ka matgayam di Mari Brenda. Di ka na Europana. May at lipstick mo, Mari. Ay, daytoy ka de. Ginatang ko ija SM idinagpabagyo akmare. Dakkel nga ro ti ginastos ko. Nagngingi namat ngamin dagiti gamit ti ubing nga ginatang ko. Gimatang iti bagda nga dapilid na. Lunchbox kan school supplies. Mano aribo mati binayadak ija SM. Ay, oray siyak, Mare. Ay, dakkel mo, tigastos ko kadagiti gamit ti anak ko. Naimbag ko nam ata, dakkel, tin pauit nila kayo ko. So nga dalata mo na batay nga oray kaskasanaw. Ay, huwan nga rod, Mare. Uray siyak matlaang. Naimbag ko nakta ni nayunak mo lang ti inruar ko akwarta ija bangko. Lastuga talaga. Na? Anyat ko na, Mare. Ay, kwa, Mare, jay bakit, anasalaw mi itay, nakalaslastog. Ay nawaw, napan mo lang intulod dagiti ubing iti pagadalan, kastamot ng ti ibagbagam. Naranaak nga road ni Brenda ija eskwilaan. Anya? Palpalastog na adakkel ka no ti paupaw iti OFW nga asawa na. Okay. Di ko na siguro kag pahabakakken kwa na. Day tama, ti ka malina. Hindi ka maawatan. Irugin man. Amam na niya timbagak lakay. Imbagak adakkel mo ti inruar ko akwarta ija bangko. Ken ijay SM tinaggatanga kadagiti gamit ti anak ta. Anya?
Nagulbud ka iti kumarem? Una, naglastog matlang, dag pinalastog kami na dwa. Apay, isulaang ay ati kabaulan na ti agpalastog lakay. Kita ma, di ka manan agis istorya kadagiti karo ba? No agsaludsod da, ibaga mga IJSM tinaggatanga kadagiti gamit ti anak ta. Ay nawaw, saan nasaya at tikas nga aramidan yung agkumari? Agulbud ka pa yan, tapno dalang may palastog mo ka ni Mari Brenda. Nanasitang, bayada kong titisyo ag ginatang ko. Ay nawaw, at napadlaw ko kang ka ah. Sa bali mo't tantimod mo ita Brenda. Saan ka mo't akas tay tayag sapa ah? Una, ta dinadaol dayjay at jubilin. Nagadukit din timpagpagana. Anya tin bagana kan kaya. Ipalpalastog na ati kwartada ije bangko na. San lang nga dayta? Agraman gamit dagiti ubing aginatgatang na ijay SM. Ipalpalastog na. Dakkel kano tigastos na. Kurt, anya gay ti pagpupudutam. Ay masurunak tanwag sasao ko nang lasinaw. Ipagarup na siguro jak kabailan ti gumatang ijay SM. Nakalas-lastog dayta a jubilin tatang. Di kag saoy tikas ta, nga may saka maut Brenda. Ay nawaw! Apayan ay ramraman di tatang. Amok ti ugalim kahit. Nalastog ka. Isakas ta ti mapaspasama kada kayo ti kumarem. Na tagpinpin nalastog ter aramidan yaw. Tinawon sabot ti nakasta. Tungkal pa nag-iiskwila, wano ada okasyon. Ibagam analastog ti kumarem. Uwin tapod numot tatang. Ipalpalastog na aminan. Anya kumot bibiyang ko no ginatang na ijay SM dagiti gamit da. Ha? Nagpalastog akit dimot na. Awan may bagak, tagpada kayo lang agkumaray. Adamat nagiti kundawang ipalpalastog mo mati OFW nga asawam kanti kwartayaw. Uwin tapno di na ibaga ang mamirmiraot da tao. Ay awan ano kasta ti kapanunutan yaw. Tung palbiag taon nga agpinpin na lastog kayaw. Kumusta kan matyaw? Nay, nakayong matgayam tataklaraw. Itay pa sarsarunwan ka. Sa dino ti papanan nyo tata. Mapan ko lang iwayway tinwang ka. Ay uwan gayam. Ada ka di nadakdakamat ni bakit mo kan ka? Tika di da nagkinaawatan iti kumari na, tata. Ay, napudot ti ulo na iti kalman. Uray ni Brenda nga raw. Napudot ti ulo na anagawaid. Ulbulan dan tumat ngamin ti tunggal may sa tata. Agulbud da, tapno lang at damay palastog da. Saan mat apod no adakkel ti ornong may iti bangko? Kan saan mat lang iti SM tinagatangan ni bakit ko iti gamit ag iti ubing? Di talang igigid, taisot umanayan ti budget. Ay, ora ni Brenda nga nakaw. San apod no adakkel ti may pawpawit nila kay na. Ta adamat utang da abay bayadan da. Sa masapol nga agtipidlat ta. Ay, matyaw. Bagbagam tao ni bakit mau ta bagbaga akmat ni Brenda nga nakaw. Parang makaamiris da. Tanay, kamalay ti kasta nga raramidan da. Uwan nga rin tata, awan maganap da nga oray agpinalastog da, ti relasyon da ang tinadadaol. Sorry, Mari Jubilin. Oray sakmet mare, kayat kumati agsori kan ka. Kinapudno na, saan nga ijay SM tinagapuan ti gamit dagiti anak ko. Sa mula nga pudno adakkel ti may pawpaw it nilakay ko akwarta. Ay na mare, it's atay ta. Ginatang kumatlang iti igid-igid dagiti gamit mi mare. Dagiti nalalakalaang, ta isumot ti umanayan ti budget. Ay na, kastamot laang ti inaramid ko, Mare. Inbiro kumut tapno makatipid kami. Nagulbudak laang pin ka, iswa pasensyakan, Mare. Nagulbud ta iti tunggal maysa, tapno lang adamay palastog ta. Ngam no panunutan ta na imbag,
Awan mo tinasayat aganaban tayo ti panagulbud ta, Mare. Wen nga raw. Iso nga isardengtan, Mare. Santan nga agpinalastaw. Tapno sana madadael tinasaya at alinangin ta. Nang runa-unay ti relasyon ta. Kas agkumare. Ay, nawaw! Awan tinasayaat nga itden ti kinalastog wenno panagulbod. Makadadaal lang dayta itinasaya at alinangan, nga umanay paikit di apang rugyan ti saan apakikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.